Ima di ulauta apalah di bagasan sadarion. Ipe di hamuna amang paddenami. Kami. Bila sedirohanami di bagasan tikion nungamar liat tutuhami paparan punami raja silai sabungan. Alu-alu hodamang majo tuamat tanah wartua dewata. Kami. Nuaing pe alu-alu hodamang ma tu naliat nalulu. Mau lihat emang amang pede nami nunga dia lulu kamu tu naliat nalulu nuaing pe alu-alu hodamang ma tua karaja nadong di hutaon. Mau lihat mamang pada nami, naing manotor matutuhami, lau mabuat tuani ulau nami di bagasan tikion. Asa siat jurmen na mula toba siat jur mula gabe, marmula doin na nauli marmula doin daingkan. Alani bay damang madihami godang mula-mulai las padu mudamang matu godang soba-sobai. Asa lihat matu tu panggabian, lihat perhorasan di habis alhud napa parando punami raja silai sabungan. Tarlu mobi ma di anak do parumain nami nata halaso di bagasan tikion. Alani bay damang na godang lihat-lihati. Aduh tu mabuat.
sahat tabangido tuan ni ulota. Dohono matutu sokonero na tuan sa ni sulu masa matubutian. Nunga sahat tabangido tuan ni ulota di bagas antikyon. Sa sahat may ita salut na tu panggabian. Sahat tu parorasan tu pahani amata na tuan ni bata. Ope amang padinami. Dinausikop anortoron namin di bagas antikyon. Didok na tua-tua tinahum waltio pinatu panuhatan. Baik damang magodang si Dio tui, las padu damang ma tu hasang.